Ala social media ruac kɔn thi̱n i̱ wa to̱o̱ nɛnɛ i̱ yɛn ji̱ raar i̱ ŋu com yɛn lɔw kɛ jɛ ɣɔt lɔw i̱ kɛ wi̱c nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. I know some of you. And maybe bä dɔ̱ŋ ku yɛn ɛ follow bä kä Facebook kä social media. Ɛ yɛn i̱ to̱o̱ nɛnɛ i̱ lɔw i̱ cikɛ dee wi̱c nyieny kɛ ja̱a̱ŋ i̱ kɛ lɔw i̱ com kɛn i̱ kɛ kɛ wi̱c nyieny kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ala kɛl tëë kɛl mi ken ni ŋa̱c ji̱ ram mɔni ala lɔw cikɛ män. Tin te rɛy lɔkä guam wä cikɛ män kɛ wuni. Kä wut mi ca mak dhɔrɛ, you know what he can do. Ram mi mak kɛ dhɔrɛ kɛɛliw, you know what he can do. I̱ bɛ dhɔk cäŋ thilɛ ciök. Tëëkɛ mi bä la̱t ram mɔni. Ko ca i̱ mak ciëndu. You will do something. That bi ram mɔ jɛ ŋa̱c jɛ ɣöö te ɣöö nɛnɛ ŋäni cä ji̱ mak dhɔru. Lɔw ma̱a̱k kɛ ni kɛ ciëndiɛn. Ciɛ bi lar to̱o̱ nɛnɛ i̱ lɔw i̱ tëëkɛ ro̱l kɛl mi cikɛ wä thi̱n kä ro̱l ja̱a̱n ti kɔn i̱ tëëkɛ ro̱l kɛl mi cikɛ ni waŋ. Thilɛ wi̱c mi ci lɔw waŋ. Ba bi ma̱a̱ŋ nikɛ. Ba bi dua̱c nikɛ mac. Ba bi waŋ ni cieŋkiɛn. So ji̱ raan mi a dhɔru kä waŋ, what can you do? Ala buɔ̱mdu kɛɛliw, buɔ̱mdu min te ji̱ di ɛ län duɔ̱ɔ̱r. Lɔw cikɛ män mi cakɛ yi̱k ma̱a̱k ja̱ŋ. Kɛ ɣöö cakɛ kɔakɛ ci manikiɛn. Kɛ ɣöö walɛ mi cuɔth ti lɔkɔ mi näk gaa lɔkɔ ti dööth ti tiɛɛni ti te run kɛl kɛɛli mi näk män ti ruet. Mi näk ciek mi pay dapɔni mi näk ciek mi man gatdä mi duŋ tiit. Mi bi gatdä ba̱ny piny gat mi te run da̱ŋ rɛw kiɛ run da̱ŋ diɔ̱k. Mi näk duaŋ mi di̱i̱t ɔ kɛnɛ wut mi di̱i̱t kiɛ mi näk yaŋ ɔ ni kɛnɛ jiök kɛ dɛl. Ɛ jɛn tɛrɛ dan la lath kɛ gua̱a̱n lath kɛ na min di li wut dee yɛn wä thi̱n yɛn jɛ ram mɔ. Dee yɛn lath ni gua̱a̱n lath yɛn thi̱n ni tɛr yɛn ram mɔ ni. Ji̱ raar ca com ni na to̱o̱ nɛn yɛ lɔw yɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ kɛ tit. Ɣöö lɔw mi ca kɛ mak, they can do what they can do to ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö kɛn diaal tɛmɛ cikɛ wä kööp ɛ gua̱a̱ mɔ gua̱a̱ bikɛ cop thi̱n rɛy lɔɔkä nɔmɔ. Kɛ all, they are all dead body. Ɛ ɣöö ji̱ raan mɛ ba ilɛ näk, of course, but dee ti ni kɛ mä lätdi. Cieŋ bilɛ wä li̱w yɔ later on. So ni guic kɛn ɣöö col kɛn rɔ tekä kiɛ col kɛn rɔ li̱th. La wa di̱t kä nuɔ̱ri ŋak col rɔ tekä kiɛ col rɔ li̱th. Ɛn col kɛn rɔ li̱th kɛ ŋäc kɛn ɛ bikɛ li̱w. Kɛ col yɛn kɛ rɔ li̱th ɛ ɣöö nɛnɛ cuath kɛn duel kɛn. Thilɛ mi duel ilil ji̱ kɛ juay Kuɔth. So ca com ni na. Tëëkɛ mi ci ko̱dɛ nyaŋ ɛ ta lar to̱o̱n nɛnɛ. Rɔm käl, ca wee ta mi ci wee rɔm käl guäk kä mani käl uthin. Cɛn bi ŋa̱c ram ɛ lar kä nuɛri par bab mɔn. Ci ko̱dɛ nyaŋ ɛ lar to̱o̱n nɛnɛ mi ti kä party du kä ta̱a̱ kä party dä gɔɔydɛ dee kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu. Mi ti kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä ta̱a̱ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ dee gɔɔydɛ kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu dhɔran. Mi te kɔn kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈n kɔn ji̱ ŋu mi dee kɔn la̱t kä ciëndan. Ɛ ɣöö mi cäŋ ti kɛ party du kɛ cäŋ ni ɛn gaat ciek kɛ la raan tekɛ party dɛ bi ŋak tekɛ party dɛ bi ŋak tekɛ party dɛ, but whatever you guys bring, you bring it to your home. You bring it to your home. Bi nööŋ dhɔru. Bi bɛ la̱th cäŋdu. Bi gɔɔydɛ bɛ bän thuɔ̱k dhɔru. Gɔɔydɛ ba bɛ jek ji̱ dhɔrun. Duŋni ɣöö rɔɔdɛ diaal ti ti lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bikɛ rɛy ni ɛn puɔ̱ny Kuɔth mɔ jɛn bikɛ rɛy yɔn. Lɛ ɣöö liepɛ kamɛ lɛrɛ kɛ ɣöö kän cäŋdun kän ni ben yɛn nɛy ti kɔn ti ci lɔk kɔak ala mun lɔk mi na rɛy ti nhial. Mi ci raan te ti la̱thin yi ti la̱thin ni ci jɔwdu ci mathin. Ŋi̱ni jɛ ɣöö to̱o̱n ni ji̱n dead body. Yet kän cäŋdu kän ni ben. But cäŋdu bɛ very soon. Date are numbered. Jɛn tuɔɔk nɔmɔ ko cɛ thil käl guäk mi rɔm yɛnɛ kä cia käl wun cia mathin rɔm yɛnɛ käl guäk, but cia käl wun ci yɛn mathin. Thil yɛ tɛɛ kɛ nɛɛkun. And I'm very sure ɣöö yɛn gaat nuääri ti ŋɔn i̱ ca jakä to̱o̱n ni wi̱i̱ nyieny kɛ lɔw wi̱i̱ rɛy lɔkä wi̱i̱ nak kɛ lɔw. I'm very sure ɣöö ciɛ manikun kakä heaven. Kiɛ kakä small heaven on earth. Dɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱rdan cieŋ kɛnɛ kä tëkdiɛn dɔ̱ŋ bɛ gɔaa mäni cieŋ kɛ mi wiaa wä li̱w. Bikɛ pa̱a̱r pa̱a̱r mi di̱i̱t. Duŋni ɣöö cuɔpɛ rɔ̱kun kamɛ lɛr la ɣa̱r te ɣöö nɛnɛ raan la cuɔpɛ rɔɔdɛ. But ŋot ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn lɔw ŋot kɛ kɛ buɔ̱m. Ka̱n kɛ ni puɔ̱t ɛ ja̱a̱ŋ kän ŋuni te di̱i̱t. Lɔw ŋot kɛ kɛ buɔ̱m liɛŋɛ jɛ ruac na kä social media. Wä ŋuɛn wä luny kɛnɛ gäräŋ kɛ ŋuc ŋuc wä kɛ kä köpɛ. Cäŋ a bikɛ köp mi nan dɔny ni jɛn the end of the day. Ɛ jɛn cäŋ bi ni̱n kiɛn bikɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn lia̱a̱diɛn. But ci kɛn köp ci kɛn bi dɔny. Ŋuani ɣöö to̱o̱nɛ ni mi bia luc jɔk cuɔpdiɛn kä köpɛ thilɛ yɛ way out. Cia bi cop kä köpɛ bi ŋuani wi̱i̱ tɔ̱ ti cia waŋ tɔ̱nɔ. Cuɔpdun kä köpɛ bi yɛn ɛ lɛŋ. Bia bi liŋ ni jɔɔkun one day, one day, one time.